Oke, tahan, up. Oke, gerak dulu, up. Gerak kiri kanan, up. Tidak terkena mati. Barangmu di atas. Apa? Acaranya siapa ini? Acaranya siapa ini? Ayo, bagus. Luar biasa, mati kok. Pemain. Very good. It is good. Very good. Dua, dua. Waduh. 2 anos de carreira. Dua, dua. Ayo, bikin sudah kelar.